Pini sodak abirta Arlong Quarry keblasting ajok rong arlo arlong paklo plin plindet. Lasonsi lakha 17 Socheng Dhenta Langkhang Forest Sub-Beat keparlo jasemet Nopani haladak Arlong a-quarry along atheke bomb keblasting ajok rong arlo lapen school ahem asarnung paklo plin plindet ajok rat atum erset prungset kachesong mate ning kangsamse kachepaklang apot. Lasi parnisi blasting lo quarry along, lasi nelitum ahem along tame arlong nangle-ikroklo. Arlong nangle-ikroklo, anke school ahem sitame pla jamjatlo anke lasi. Rong rat pen lamthe kelongpon ateng ke batai phli lo lapen keblasting ajok rong arlo along nangkeklo so ajok rong arat atum keduk kangthakso mate kesung thektiksi here meme ang chetong nanglo. Lapen blasting te aphrang warning setame rong arat aphan thangnat tame piponpe. Labangso aputhak atheke komatlo kechokche lapen komatsi adai kedo, labangso aputhak komatsi akangsai kepiponpo, lake nanglitum le mathapon-iknon. Lasi non abangke birta angton pen le langpon-iktha. Atheke nanglitum chinidam kenangsot, Karbi Anglong Autonomous Council kecharipon akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang. Atheke ladak arat atum non penang an kesung chetong nanglo. Tangte mo komane abangphu kopai kelangno pen labangso arlong keklo pen ajok apran damjui lapu tangte komatsi adai dopo. Tangte labangso aputhak ahokpet akangsai komatsi pipo. Tangte labangso aputhak le kecheng pen kejut arjupon sinang. News Desk Report, All India 24x7 News. Oh, lasi kardom nanglitum aphan than pachinilo. Lasi parnisi blasting lo quarry along, lasi nelitum ahem along tame arlong nangle-ikroklo. Arlong nangle-ikroklo, anke school ahem sitame pla jamjatlo anke lasi. Neli flak phak an chupiji pulo. Baltin chi-otlo anke la thi chulailo mati. Anke lasi arlong nanglelo anke la Tharve arong pen ako la Limu arong-iklo. Laso Limu arong pen Tharve arong alongsi nangro-iklo anke laso ahormu abangke Rongni ta chinglok-ik-etlo. Oh. Rongni ta chinglok-ik-etlo anke neliphan ke asap usi nangbasi chot. Oh. Laso thengpi jongsi ave puson tangte neliphan si neli mahang si nangkevarpo. Kalang dei. Lasi laso apotsi nelitum ta quarry along pini kevang. Oh, lapen ko-an apor ingni patumi blasting ke? Apor abangke neli ke 7 baji lo, 7:30 lo. Mobile ajat ta neli ot-edet tema, neli apor abang cholang-ik-et, lasi rat atum chiniji apor abang. 5 baji lo? 5 baji lo. Oh, kalang ma. Lapen la ting mokha lason keklo lason do ma? Aphrang dolo. Aphrang dolo. Batai ko-an lo lason kepho ke? Batai phli lo. Batai phli lo dei. Batai phli lo, tumi. Lapen non? Blasting ta lason thak lo duk la. Hulustul ji. Kalang dei. Hulustul. Lapen nanglitum non ke nanglitum kopisi kematha-iklo? Non nelitum abangke bon klakpo pu jaro la. Blasting son son abangke bon klakpo pu jaro dak abangke. Kalang dei. Quarry abangke bon-ik-etlo la, blasting abangke bon-ik chekpo pulo. Quarry bon chekpo abangke nelitum ta power avedet ji hai. Jongsi lason blasting bomlang pulo tangte nanglitum kopi asai angdenglo nanglitum dengpon-ikpo ke? Laso asai angdeng abang dengpon-ik. Nanglitum alam jongsi arjuponpe pulo tangte? Non abangke. Oh, kalite. Mane lason thakthak non angko blasting bomlang, nanglitum alam en-e pin pen non blasting bomlang pute nanglitum kopi asai angdenglo dengpon-ikpo? Lake nelitum quarry free lor tahai lo. Kalang dei. Dak pen ke to-ikjuipo. Oh. Quarry free lor. Ko-an siksak dolo labangso quarry dak kedo pen nanglitum? Nelitum siksak-iklo nelitum. Kephere pose ta dolo, laso arlong nangkeklo. Langroi lang achinglu atum sitame, langroi lang achinglu pen kekat atum ta dolo. Lasi ke. Lason lo, laso blasting po puhur he, lason warning kipi ason ave ma? Warning ta pipelo dak. Warning ta pipelo. Warning pi dak pipe. Aning hangling si blasting re ajalo ma? Aning hangling si blasting ik are don ke la gaonbura aphan nanghang-ikpo, gaonbura dak nangkele ke latum ke blasting ik-etpo. Lapen labangso quarry amalik ke than chiniji ma? Komatlo? Quarry amalik neli chini-ik-et neli. Krishna Kormokar. Krishna Kormokar. To, choro-iklo. Lapen angko, kopine angko ningje ponlang ma nanglitum ahin pen? Lasi nelitum non ladak camp along, hala ekta camp along kedam-ik abang ke nelitum la ajo hedi. 8 baji, 7 baji non ta lason bon-ik-edet. Lasi arlong patok-ik-edet. Adak ta melo. 11 baji along pen te ajo latum kithur lo. ke. Kene gari kesolai ke mek kejang ta ilang pen lo gari. Ke nelitum ke keduk ara saide mati, keduk ara saide mek kejang ta hanti ave ako kecharli osomar ta do, charli atum ta apor ave. Arjo pirlo ta kam paklem ra jalo ma. Lasi ajat apuja along ta latum suti ave iklo. Ajat apuja ta me suti iklo, si klem ik karet lo. Chojun do tahai, Rongker do tahai, mane Durga Puja do tahai, sitame latum ke suti iklo. Ajat akam sitame. Chinghang pulo tangte lake. Von klak si kari lo. Von klak si kari lo sitame. Tuvi sitame ko-an lo ne ekdom la rong ajo. Sok chunghur lo songsi. Longle chojor, imina Karbi atum si imina masi longle chojor lo, arong chojor lo, apor kori bang von klak un iklo. Lasi alanglitum hedi kam keklem abang pame muchot nangpo. Ilitum rat atum aphan sitame, rongso atum aphan tame nangmatha nangpo. Rong sitame anke lang tuvi ason son te koson ma. Chok iklo ma? Chok iklo, lam ta ningje.